Je pense, donc je suis. Depuis qu'on est tout jeune, les parents, à la garderie, à l'école, nos frères et sœurs, nos amis veulent nous entendre dire des choses qui nous concernent, veulent que l'on s'exprime, veulent que l'on dise ce que l'on pense, que l'on affirme nos valeurs, que l'on montre notre couleur. Et plus on le fait, plus on y prend plaisir. On aime se rencontrer. Et qu'est-ce qu'on fait lorsqu'on se rencontre? On discute, on parle, on amène des mots, des phrases, des exclamations. Tout cela pour enfin être capable de prendre la parole. L'opinion, aujourd'hui, est beaucoup plus importante qu'autrefois. Et c'est pas tant l'opinion vraie que l'on cherche, que d'entendre des opinions et se fabriquer la sienne après avoir entendu des centaines d'autres. Et chacun fait ainsi. Mais c'est toute la difficulté qui apparaît lorsque les idées sont contradictoires. Comment arriver à unir des gens avec des pensées qui ne le sont pas? Voilà un problème qu'amènent les opinions dans les masses médias. Alors, lorsque René Descartes dit « Je pense, donc je suis », il ne cherchait pas tant à nous faire réfléchir à l'idée de donner sa pensée qu'à celle d'affirmer toujours, lorsque l'on parle, d'une vérité que l'on est absolument convaincu et habité.